Ih hnoi yie mbuo jiex cin-maengc zipv nyei wuov mbenc daaih zoux wuov sipv bun 12 fingx mienh nyei taaih ong taaih gaeqv nyei gorngv wuov zoux mouc, fioux zouv fioux mouc. Oix zuqc loz-hnoi ninh gorngv Tin-Hungh nzunc zanc naaiv, mbuo douc waac mienh ninh gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo. Sorry. Nyei wuov oix zuqc mbuo mv dungx guangc mbuo guei-jei leiz-nyeic. Naaic loz-hnoi mbuo yiem gemh yiem mboux mbuo mv maaih ziangh hoc daaih, mbuo nyei ziangh hoc yiem lamz nyei dorngx kouv mbuo mv haih zoux mv duqv. Ei daam loz-hnoi liuz mbuo guangc daaih ninh za'naaic benx zaamv mingh. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc oix zuqc gorngv wuov hnyangx-hnyangx naaic mbuo zuqc fioux mbuo ong-taaix zouv nor. Liuz ih zanc mbuo ei jienv gorngv Tin-Hungh zoux nyei jauv, se ih hnoi nyei jauv se aengx daaih nqaang daaih fioux zouv fioux mouc hnangv nor oc. Mienh muoz-doic, yie ndau yaac longx mbuo zaangc mbuo zuqc zong ong-taaix, zaangc mbuo domh mienh die maa naaic, mv zeiz gorngv fioux nyungc fioux mbuo die maa fai ong-gux, taaih ong taaih ngaeqv nyei zoux mouc nyei, mbuo mv tengx ninh mbuo fioux yaac mv maaih dauh tengx mbuo. Liuz nor mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv ninh mbuo en zingh, mbuo zuqc hietv jienv mbuo guei-jei leiz-nyeic, mbuo zuqc fioux jienv mingh. Yie ndau yaac longx mbuo nor, laengz zingh. Okay, thank you. Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei 2 hlaax 19, ih hnoi mbuo se naaiv jiex norm cin-maengc zipv. Mbuo zuangx 12 fingx mienh nyei cin-maengc zipv mbuo ong-taaix nyei zoux mouc. Gorngv mbuo nyei jauv naaiv loz-hnoi mbuo yaac mv hiuv duqv zoux. Loz-hnoi maaih nyei lorqc, maaih daaih mbuo daaih guangc daaih lauh. Mv nzunc hnoi mienh gorngv Tin-Hungh, mienh nzuonx yaangh, mienh gorngv loz-hnoi Bienh Hungh, Bienh Gouv Hungh. Ih zanc ninh nzuonx yaangh daaih tiuv daaih ninh heuc Tin-Hungh. Naaiv ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, goux ninh fun-faqv naamh nyouz. Liuz ih zanc naaiv mbuo zuqc ei jienv ninh, ninh daaih goux mbuo, goux yiem goux yaangh, goux mbuo ong-taaix, goux njiec mbuo fun-faqv naamh nyouz yaangh gen. Liuz ih zanc ninh zunh daaih heuc mbuo tengx ninh zunh waac, zunh cuotv daaih gorngv heuc oix zuqc saeng-zong nzipc zouv, mv bun guangc mbuo dongh zeih heh douh nyei jauv, buatc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv yaac mingh gorx zorc gorx janx yaac guangc gorngv mbuo dongh zeih heh douh jauv zuqc aqv. Ong-taaix zungv nzauh aqv. Liuz ninh dimv daaih zuqc tengx ninh douc waac, douc daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem njiec norm deic-bung, ziouc dingh lungh ndiev, yietc zungv 12 fingx mienh. Liuz zuqc ei jienv ninh, liuz ninh daaih goux mbuo, goux yiem goux yaangh, goux mbuo fun-faqv naamh nyouz ih zanc aqv. Heuc gorngv zoux norm zipv, zoux ceng-mingh zipv, hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux oc. Naaiv mingh maaih ninh, maaih gorngv mbuo maaih mbuo mienh hungh daaih nzuonx yaangh daaih naaiv ninh oix zuqc hnyangx-hnyangx zoux. Liuz ei jienv ninh, ninh daaih buv youc mbuo. Liuz mbuo ong-taaix daaih cui mbuo. Ih zanc naaiv mbuo gorngv fioux mouc fioux zouv. Loz-hnoi mv maaih tengx ninh mbuo ong-taaix fioux aqv, zoux mouc siec aqv. Ih zanc bun baeng, bun deix zinh nyaanh tengx ninh mbuo gorngv mbietv miev camv lingh camv ndeic, hnangv mbuo gorngv oix zuqc mbuo nyei ndeic mv maaih dorn-jueiv daaih tengx mbuo fioux, za'gengh siec nzengc aqv. Liuz aqv, ninh mbuo zungv mv maaih dorngx aqv. Hnangv nor, liuz zuqc nor mbuo zanc mbuo maaih fun-faqv naamh nyouz. Zuqc nor ninh zunh daaih liuz bun mbuo daaih zanc tengx ninh fioux, liuz zoux mouc fioux ninh mbuo zouv, fioux ninh mbuo nyei lingh fioux ndeic bun ninh mbuo. Liuz daaih cingv baeng, cingv baeng maanh tengx ninh mbuo mbietv fioux njang, biauv-hlen biauv-ndiev, bun mbuo kuh yiem kuh nyanc. Liuz nzuonx capv jangv bun ninh mbuo, ninh mbuo daaih zanc ih hnoi maaih naaiv feix koiv luangh hungh cuotv daaih tengx mbuo ceix, ninh gorngv wuoqc zingh bun mbuo ong-taaix, bun mbuo jaa-fin yietc zungv. Norm naaiv norm zipv naaiv se norm ceng-mingh zipv ih hnoi. Norm naaiv feix koiv luangh hungh cuotv daaih wuoqc norm zingh bun. Ninh gorngv se cin-ndongh, cin-saa ndongh, juov ndongh naaiv nyei dinc. Ninh gorngv ih ndorm naaiv ninh gorngv hnangv nor, cin-saa juov ndongh dinc nor oc. Norm zouv naaiv, ih ndorm naaiv ninh gorngv norm dieh ninh gorngv nyei jauv, naaiv feix koiv luangh hungh cuotv daaih caux jienv mbuo orn mbuo ong-taaix nyei zouv. Ih zanc naaiv ninh mbuo se daaih gorngv cui houc nyuangv houc mbuo yietc zungv. Naaiv se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh zuqc hiuv nyei jauv mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo zienh singx. Dauh dauh mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac orn mouc ceix zouv mbuo jaa-fin bieqc naaiv, Tin-Hungh hiuv nzengc, daaih goux zoih mbuo mv baac zinh zeiv yie mbuo daaih zoux daaih buoqc nzoih mbuo gorngv yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev mbuo, yie mbuo dauh dauh gorngv ninh fun-faqv horpc hnyouv nyei daaih domh nzoih ei jienv ninh. Mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, daaih fanh fuqv hung daaih ei jienv ninh nyei jauv, ninh daaih haih goux duqv mbuo yietc zungv. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, ninh lorqc njiec yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac ninh daaih goux duqv mbuo nyei oc. Se daaih gorngv naaiv, nzangv hnangv loz-hnoi gorngv nor, nzangv ninh yaac bun jienv zipv jienv naaiv zaih dangh ziouv dangh ninh mienh maanh baeqc fingx. da'faanh dongh hnyouv yiem deix naaic ninh yiem gorqv yiem nyei haaix norm dorngx ninh daaih zuqc bienh zunv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Wuov, yie jiex mbuox wuov fin-sieqv liuz mbuo ninh zorqv daaih wuov 12 fingx yietc bun nyei waac, wuov deix wuov mienh yietc hlo daaih wuov 12 fingx waac zorqv citv jienv hnangv ba'yaac nor. O, 12 fingx nyei wuov mienh fingx wuov saah? Duqv yie haaix oc. Haaix dauh siou naaic? O, naaic daaih yiem wuov, fin-sieqv siou. Deix auv ndiev, deix auv ndiev. Mbuo camv cing deix auv ndiev oc. Mbuo saav cing nyei saah? Saav cing. Ok, yie hnangv nor ninh daaih maaih ninh mbuo nyei mbuox ninh guoqv ninh mbuo. Ok. Ok. Gorngv mbuo heuc ninh mbuo fiev liuz deix wuov ziouc daaih zoux ziouv duqv nyanc. Mv zuqc fiev meih yangh mbuox yaac daaih fiev jienv fin-ziouv yaac ok nyei. Hnangv naaic. Tin-Hungh nyei Ziux gaax ga'laangh deix. Gauh yuoqv. Mv ziux naaic yuoqv haic, ziux gaax ga'laangh deix. Guangc dongh daaih deix daaih ndiev ziouc buov, tong nzuonx deix daaih guangc dongh daaih deix daaih guangc, deix daaih guangc deix daaih deix daaih guangc, tong nzuonx deix daaih daaih waac mbuov, tong ndau mbuo ceng mbuo ngaanc mbuo fingx mbuo mangc deix daaih tong nzuonx. Tong nzuonx deix daaih gorngv daaih guoqv njang zinh daaih mungv ndongc buov guangc daaih mungv hongx daaih nzuonx ndongc hongx ndongc deix daaih mungv zorc zinh nzuonx. Zorc dongh hiaang zinh zorc deix jangx daaih buv daaih daaih zinh tong nzuonx deix daaih mungv, tong nzuonx mungv zingh mungv nangv deix daaih gorngv nzuonx. Zorc dongh hiaang zinh zorc deix jangx daaih buv daaih daaih zinh. Hueix faam buonc tong taux Taiv Guoqv deix daaih jiem ndorngh daaih nzuonx daan buv deix daaih mungv daan buv, deix daaih zingh kaiv zingh maengx deix daaih gorngv zorc dongh siang zinh zorc deix daaih deix daaih. Haaix loz diuh deix daaih ndie nzingh deix daaih gorngv deix daaih buv, tong nzuonx deix daaih ndaamv baengh porv nyanc deix daaih gorngv deix daaih zingh haaix loz deix daaih gorngv deix daaih zingh daaih ziouc tong nzuonx deix daaih ndaamv baengh deix daaih gorngv faenv. Orv naaic deix daaih mbiv ziangh maanc buv deix daaih gorngv buv, tong nzuonx deix daaih hueic zinh ndie deix daaih mutv mengh, hnangv gaax deix daaih zingh, hnangv gaax hueic zinh ndie deix daaih baiv zinh ndoh deix daaih maah zinc, hnangv gaax zorc dongh hiaang zinh zorc deix jangx daaih buv daaih daaih zinh tong nzuonx. Orn mongh tengx coux cingx ziqv zingc zungh tong hic tong heix yietc njoux daaih mbuo dorngh ndortv, njang jaa laanh naaic zinh, ceng buo ndorm mingh zaih daaih youz zaih daaih lorz. Zeiz naaic canh daaih daaih zienh zong zienh zuangx, ziouc zienh zong zienh zuangx, lungh daaih zienh guaax zaah, buonv guaax zienh guaax huaav, buonv daaih zienh guaax ndaamv, zienh guaax liemh, buonv gaeqv zienh daaih gaeqv, buonv zienh daaih betv, nzengc huaav zienh daaih dongh zong maanc dongh dongh, zienh huaav zienh daaih yietc maanc dongh yietc, zong huaav zienh daaih maanc maanc dongh dongh zienh, zienh huaav yienh gaeqv gueqv gaeqv zienh gaeqv gaeqv, zienh huaav gaeqv zienh huaav, zienh daaih daaih, zienh daaih jauv dinh nyeic ndorm, zienh daaih jauv dinh nyeic ndorm, ninh yietc daaih yie yaac maaih yie daaih banv. Zaaix baengh qiemx jauv daaih mingh naaic, longc baamh zienh daaih bueix baamh lorngh dangh mingh janv ndorm ninh yietc daaih yaac maaih yie daaih banv. Zaaix longc daaih goix baamh lorngh dangh zinh baamh lorngh dangh zienh daaih daaih dangh jiex, maaih yie daaih banv. Zaaix longc zienh daaih zinh zingh zienh daaih zinh buov baamh lorngh zinh zinh lorngh zinh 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 jiex yaac maaih yie daaih banv. Zaaix baengh qiemx jauv daaih mingh naaic, zaaix longc zienh Mbuo baac mingh camv nzunc nyei, hnangv da'bung baac mv haih taux lorz dongh buatc mbuo yaac duqv yaac zungv hiuv. Yiem wuov Janx-Lomc, Janx-Iu-Saan nyei dorngx yiem wuov Ban Nork. Lorz buatc, lorz buatc mbuo mingh naaic mingh lorz mienh, mienh muoz hnangv. Bienh Faatv Cing nzuonx daaih, Bienh Faatv Haaix Zei, Bienh Faatv Cing, Bienh Cing Haaix Zei, Bienh Faatv Haaix Zei, kuv bun meih daaih lingh hungh, mbuo mouc singx zouv nduah hungh wuov, ih hnoi ceix zouv guanh mouc ceix bieqc cing zeiv, diu jienv jien hungh, ih hnoi baav baav dipv cing nzoih yie wuov, nzuonx daaih diu jiex gorx zeiv, ziouc fuqv yietv norm ziouc haaix zei zuqc, ziouc zuqc faam lauh wuov, nzuonx daaih jiu baav wuov, jien hungh ih hnoi haaix zei gorngv zipv ninh zipv liouh, nzuonx daaih zipv maaih baeqc zeiv nyanc zinh wuov, tengx ndaangc mbuo jaax bin wuov. Cuotv yaac nzuonx daaih mbaeqc orn bietv orn haaix ndau, haaix zei gorngv haaix zei buo horpc jaax bin haaix deix, haaix zei saav maaih mv zoih zinh zeiv, haaix zei mbuo guangc zouv zinh zouv jaax bin, haaix zei gorngv wuov guangc zouv jaax bin, domh nzoih haaix zei tim maaih baeqc zeiv nyanc zinh wuov, tengx mbuo ceix mouc ceix zouv wuov, naaiv Bienh Faatv Horngc nyei dongh cai daaih njiec sic ziev, ziec sic ziev, nzuonx daaih bun baav ndaangc wuov, lov hnoi kuv fungx kuv youz ninh, nzuonx daaih yietv yaac nzuonx daaih bun ninh, lov baengc jiemh yietv, lov baengc jiemh zeih, sin mbai yaac oix zuqc sin heng aqv, kuv kuaix corc zeiz maaih soi siou nqoi naaic, siou zoi gitv naaic, siou zoi kungx lungh aqv. Aeqv, yaac nzuonx daaih ninh naaiv haaix zei gorngv wuov haaix zei, mv deix naaiv meih nyei naaiv meih dongh เอามาดูสิ Mv zuqc nyanc. Mv oix nyanc. Hitv daaih nyei nyanc ga'mienh lorz. Laengz zingh. Laengz zingh, mv gaengh oix nyanc. Thank you. Yie maaiz daaih lauh aqv, luc nduov wuov. Hnoi yie ganh hiuv daaih wuov nyungc nor, buatc yie maaiz daaih deix naaic, buatc deix guaax bun nyei liuz naaiv, yie ganh Ga'sie longc biei deix nyei aengx longc dauh. Daaih giuh haic ninh nor lorqc. Daaih yie mbuo zorqv zorpc biei zieqv duqv. Ok nyei haic. Dangh mbuo longc liuz mbuo nyei nzangc jienv Meih longc congx hnangv nor nyei zaah. Faam zingh njiec daaih. Nor yie naaiv yie daaih longc congx oc. Maaih congx daaih ndanv daaih jiem ben ndongc naaic. Maaih banh zeic ndongc naaic oc. Ih jiex meih wuon naaiv longx deix ninh ziux fangx nor, gauh ziux fangx nor, tengx wuon longx deix. Ninh maiv haaix dauh tengx fangx, yie ganh zoux hnangv. Naaiv maaih yie baeng naaiv cuotv daaih, zorqv dingx jienv daaih yietc doix nyei. Lorz cin deix maaih dingx aqv. Mv buatc ninh ziouc jaav jiex haaix ndau. Mbenv yuonc naaiv, daaih zuangx dorh tiemx butv daaih zuangx hnyangx jiex hnyangx. Yie mangc gaax, yie mangc gaax ninh mbuo nyei paaix. Naaiv se wuov mbuo congx dauh, longc wuov jangv congx wuov, wuov nyungc daaih fo, nyungc daaih duih lunh jangv naaiv. Wuov mbuo mienh camv daaih naaiv se daaih wuov njien-youh nyei daaih, wuov yietc zungv daaih naaiv mingh se zoux mbuo njien-youh nyei jauv se wuov tengx ong tengx taaix wuov nduov, ninh mbuo orn tipv orn wuonc se nduov zoux liuz se mienh camv dauh longx oc. Laengz zingh oc. Mv nangc longx nor, ih hnoi wuov ndau cuotv nzuonx daaih wuov. A'hmuangx yie haiz, a'hmuangx yie haiz wuov, wuov mbu'zorng, zuangx daaih liuz wuov haiz mbu'zorng, mbu'zorng hnamv aqv. Mbu'zorng gingx mbu'zorng hnamv. Yie wuov, nyungc nqorngv-linc naaiv maaih nyei oc, mbuo haaix dauh nongc nyei maaih buo diuh lorqc. Naaiv dongh meih mbuo nyungc hnangv naaic, nzengc jienv sung sung. Mbuo nqorngv-paanx mbuo daaih nongc wuov, nqorngv-fingv daaih nongc nqorngv-fingv lorqc, nqorngv-paanx daaih nongc. Nor, yie nongc norm mv maengx, yie norm mv gauh nyei lorz mv duqv, lorz daaih lauh daaih lauz nzengc baav daaih. Yie daaih ninh maaic norm guangc baeqv. Daaih maaic nzengc mi'aqv, yie daaih ninh maaic duqv. Ninh ganh nyei ndie. Ninh ganh nyei ndie, ninh ganh zoux nzoih nzengc nyei maengx wuov. Maiv maaih ninh buonv, yie oix ninh ganh longc nyei ndie ganh zoux bun yie. Yie mv maaih, mv baac yie nyei bun maaih, yie zanc ninh daaih heuc nyei bun duqv dorc gauh yaauc lorqc, mv baac wuov. Mangc gaax. Ninh heuc fu'jueiv juix naaic, duqv juix naaic, fu'jueiv juix. Naaic ninh mbuo fiev ninh mbuo nyei buoz hnangv, mv fiev jiex mingh ziouv hangc wuov. Naaic ninh mbuo fiev ninh mbuo nyei buoz, mv fiev jiex mingh ziouv. Haiz jangx muoz gorngv mbuo nyei guaax dorn muoc haiz, meih maaih guaax dorn muoc yaac haaix? Meih naaic zungv dangh wuov lorz sin daaih baeng maah. Naaiv mbuo daaih maaiz nyei, mbuo daaih zuqc dingx lorz fin maa wuov. Lorz fin maa. Ninh loz cong. Ninh daaih yie sieqv taux daaih liuz, lorz nyaanh, ninh longc nyei naaiv daaih lorz nyaanh. Wuov ninh nzipv jiex nyei, zeiv mau nyei nzipv jiex. Naaiv dongh wuov orn longc taux zouv nyei daaih. Naaic wuov nyei jaa-fin nyei naaic nyei fu'jueiv faatv mbuox nyei naaic nzengc wuov. Bienh horc nyeic lorngh, bienh suov faam lorngh, daaih naaiv zanc zueiz lorngh daaih. Maiv ninh zeiv yaac bun nyei naaiv, yie bun wuov. Naaiv wuov kuaaiv mau nyei, nzipv jiex nyei. Naaiv yie daaih nzipv jienv daaih, daaih kamv nzunc deix aqv. Daaih guai ninh, daaih mbu'ziex nzunc yie daaih longc naaic. Paav nzanv yaac zorng ziv dungz, paav nzanv cangx daaih dungz gong, zorng dingx dingh jienh njiec ziouc zeiv bov, gaatv daanx lorngh gorngv zunc mbaanx lorngh hnaamx, paav nzanv, paav nzanv yaac zorng ziv dungz jienh, njiec ziouc zeiv bov, cangx daaih ndanv dungz, cangx daaih aengx mbaamz, bov gorngv paav nzanv, haaix dauh zuqc jauv gaatv daanx cangx daaih lorngh gorngv zunc mbaanx lorngh hnaamx, paav nzanv ziouc zorqv haah se, ziouc zorqv haah se. Daaih cangx daaih dungz gorngv paav nzanv naaiv deix mbuox mbaangc daaih mbuox mbaangc guaix, geh naaiv daaih meix bieqc daaih njiec dongh nzengc mi'aqv, paav ziv aengx mbaanx, yangh jaax paav nzanv jienv zoih jienv nzengc aqv. Yiem gaax weih huox doix diuh naamh, zorqv daaih cangx daaih paav nzanv daaih nyeic daaih zorng ziv mbuonx. Oc, daaih yiem haaix gorngv daaih yiem mbaanx mbuox mbaanx daaih mbuox mbaanx guaix mbaanx gong mbaanx mbuo jienv jaax maiv zuqc aqv. Oc, daaih yiem haaix gorngv daaih yiem mbaanx mbuox mbaanx daaih mbuox mbaanx guaix mbaanx gong mbaanx mbuo jienv jaax maiv zuqc gorngv mbuo jienv. Oc, daaih daaih haaix gorngv daaih daaih mbaanx mbuox mbaanx daaih mbuox mbaanx guaix mbaanx gong mbaanx mbuo mbaanx zon mbaanx baav jienv jaax maiv zuqc gorngv mbuo zong. Oc, m'tux gong aqv, m'tux gong, m'tux mbaanx daaih, m'tux mbaanx guaix mbaanx gong mbaanx mbuo jienv jaax maiv zuqc gorngv mbuo zong. Oc, m'tux niangh aqv, m'tux niangh, m'tux mbaanx guaix mbaanx guaix jienv jaax maiv zuqc gorngv mbuo, duqv gorngv loz taanx. Oc, m'tux jien aqv, m'tux bienc, m'tux mbaanx daaih, m'tux mbaanx gong mbaanx mbuo jienv jaax maiv zuqc gorngv mbuo zong. Oc, dongh dongh dongh, dongh dongh, baac sic dongh horh zaah, dongh horh nyei. Sieqv dorn zoux i jauv. Jangc dorn gauh camv deix lorqc. Wuov zeiv naaiv zuqc mangc longc wuov deix maaih deix mienh nyei jiex fin-daan lo haaix. Deix an jienv nduqc mv hiuv nor. Bieqc deix mv zuqc zorqv caa. Deix mv zuqc, deix mv zuqc zorqv lorqc. Nyouz. O, yie mbuo tengx hengx daaih maaih deix naaic, yie mbuo tengx buov mi'aqv, gu'nyuoz nzengc mi'aqv. M'sieqv dorn baac nduov daaih buov zeiv banh zeiv. Jangx dorn doqc dauh longx. Cong-mengh oc. Ih daaih mbuo aengx buov baac zeiv, mbuo aengx yaac jienv taux daaih ndau mbuo hopv ndie hopv mbuo, hopv wuov ndau wuov doqc. Mv nor naaiv mienh muoz-doic jiem jienv, ih daaih buov baac zeiv. Ninh mbuo hiuv duqv nongc wuov diuh biaav, yie bun jienv ninh mbuo ndaauv nyei wuov, naaic ninh hiuv duqv nongc aqv. Wuov duqv bung nyei ni biangh ngau aqv. Daaih bun ninh yietc sin gitv baengh orn, bun ninh maaih ndau maaih dorngx deix nyanc deix hopv. Yie baac sin dongh taaih leiz zuqc siev, bun ninh caaix orn zouv ceix mouh, daaih mangc longx caaix hopv jiex houc jiex. Cui jienv zeiv-fun zeiv-faqv, cui jienv bun mbuo dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn, cui nzuonx zinh zoih, cui nzuonx zinh nyaanh, cui nzuonx cin fuqv maanc longc, cui nzuonx cin jiem maanc nyaanh, cui nzuonx bun jienv zeiv-fun zeiv-faqv, se bun yie mbuo dauh dauh haengh wangc, dauh dauh baengh orn. Yie mbuo yaangh louc baengh orn, yiem louc cing-gitv, daaih mangc mbuo dauh dauh, daaih gorngv kuv yienc mienh ding, goux yienc mienh kuv, mingh zuqc bung goux zuqc louc, mingh maiv zei nzuonx maiv naanc. Gorngv mingh haaix bung haaix louc yaac mv bun maaih nyiex zei nyiex naanc, daaih mingh haaix bung haaix louc, daaih gorngv tuix cuotv deix cietv zei betv naanc. Daaih mbuo yiem louc nyei yaac maiv zei benx naanc oc. Daaih mangc mbuo, daaih Tin-Hungh mbuo paaiv jienv ndau-touv bun jienv mbuo zoux nyanc zoux hopv. Daaih mbuo maaih ndau-touv liuz, mbuo oix zuqc cui jienv naaiv zeiv-fun zeiv-faqv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Daaih gorngv maaih jiex fin-ziouv njiec taux naaiv mbuo nyei miuc-dorngh, daaih oix zuqc cui jienv 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh gorngv tengx ninh mbuo orn ong-taaix zouv. Se gorngv orn jienv ninh mbuo maaih jienv dinc liuz, daaih bun ninh mbuo cui jienv fun-faqv naamh nyouz. Mv gorngv Janx-Taiv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Domh Ziuh deic-bung, Suiv Ziuh deic-bung, haaix ndau yaac daaih Tin-Hungh mbuo tengx liuz, dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn oc. Daaih kuv youc mienh ding, goux youc mienh kuv. Daaih maaih zei maaih naanc tengx torngx nzaanx, mv maaih zei mv maaih naanc nyei, daaih tengx cui fuqv cui longc cui jiem cui nyaanh, cui dorn cui jueiv. Daaih kuv youc mienh ding oc. Se mangc laengz zingh Tin-Hungh mbuo yietc zungv yietc zuangx hungh oc. Laengz zingh koiv hungh ih hnoi njiec daaih tengx jienv orn zouv. Daaih mangc mbuo laengz zingh wuov Hueix Bin Koiv Luangh Hungh oc. Daaih mangc meih zuqc Bin Koiv Hungh njiec daaih tengx jienv kuv youc mienh ding oc. Biouv fai? Wuov norm naaic gauh diex, mbuo yaac maaih ziangh hoc hnoi yie gaatv hnoi yie wuov, maaih Yie gorngv meih mv maaih se guaih maaiz jienv daaih buangh sux. Ndongc jienv mangc mv buatc yaac lorqc, mangc mv buatc congx jieqv haic. Diuh jouh naaiv cing-jang mbuo buatc mbuo nzipv jienv naaiv mv bun caaiv naaic, mbuo mv gaengh duqv hopv ndie, mv gaengh bun caaiv hnangv nor. Naaiv maaih gong-daqv ndie, mv zuqc nor mbuo pou jienv jouh, mbuo daaih hopv, mienh gorngv hopv gong-daqv ndie caux jienv. Liuz aeqv, zorc mbuo nyei baengc caux jienv. Ih ndorm naaiv mv zeiz guaih hopv, mv baac zorc mbuo nyei baengc. Mbuo gorngv maaih deix cing-jang deix gorngv zaux mun, o haaix, mv baac daaih yie mbuox nzoih Tin-Hungh, mun haaix zorc haaix hnangv nor. Yie se gorngv fingx jienv naaiv bun mbuo yietc zungv. Deix dangh mbuo hopv liuz ndie, meih mbuo zueiz jienv ndau, zueiz ndau dieh, zueiz nzoih dieh oc. Liuz se da'gorngv daaih bun mbuo mv dungx souv. Hopv liuz mbuo bieqc mingh zueiz nzoih liuz, daaih daaih yietc zungv daaih daaih buov hung hnangv nor laengz zingh ninh mbuo lungh zaangc. Nzunc hnoi aengx maaih mbuo mv gaengh haiz jiex, gorngv cietv zieqv nyei cong-mengh wuom. Ih ndorm aengx duqv hopv cietv zieqv nyei cong-mengh wuom oc. Ninh gorngv hnangv nor, naaiv ninh mbuo zien singx gorngv, mbuo daaih zuqc ei jienv ninh mbuo. Yie mv baac daaih dimv duqv daaih wuov ih ndorm cietv zieqv aengx gorngv wuov dimv nzoih, guaan nzoih ninh nyei cong-mengh, cong-biuv wuom, bun mbuo buatc dorn-jueiv fun-faqv naamh nyouz hopv liuz dauh dauh hiuv, dauh dauh jangx ga'naaiv. Yie gorngv mbuox ninh, mbuo mienh gux maaih deix naaiv gux, kungx la'kuqv ga'naaiv hnangv. Nzunc hnoi mbuo ninh bun naaiv mbuo hopv liuz mbuo jangx duqv ga'naaiv. Ninh gorngv hnangv nor. Yie se gorngv deix daaih bun naaiv dauh se goix gorngv deix bun mbuo. Zorc mbuo nziaamv-gaam wuov, mbuo haaix dauh maaih nziaamv-gaam wuov, nor ninh mbuo maaih nziaamv-gaam, maaih nziaamv-hnei, maaih nziaamv-hlang, oix zuqc zorc ninh mbuo nziaamv-gaam, nziaamv-hnei, nziaamv-hlang. Daaih ninh Tin-Hungh mbuo duqv bun mbuo. Bun mbuo hopv liuz dauh dauh maaih gong-daqv maaih ziepc buonc bun mbuo Tin-Hungh ih hnoi. Mbuo hopv liuz ndie zorqv jienv ndie gan jienv daaih oc. Naaiv mbuo aengx zorqv ndie daaih mbuo aengx gan jienv gong-daqv ndie oc. Gong-daqv ih hnoi gong-daqv ndie bun mbuo, mv baac zorc baengc caux jienv. Naaiv zorc mbuo baengc gorngv mbuo buonc buoz mun, zaux mun, jaaiv mun. Ganh mbuo maaih nyei baengc zorc duqv ninh gorngv hnangv nor, mv baac naaiv gong-daqv ndie. Naaiv cong-mengh oc, naaiv cietv zieqv mbuo cong-mengh. Mbuo hopv liuz guai. Maaih zei maaih naanc hopv liuz mv maaih lungh hngongx. Fin-mienh nyei ndie, bun hopv liuz, hopv zei hopv naanc, maaih gorngv wuov, mbuo haaix nyei cong-mengh, cietv zieqv nyei cong-mengh, wuom bun mbuo hopv liuz, maaih hnyouv jangx hopv liuz guai, hopv liuz hnamv wuov bung. Mv deix ndie, mv deix cong-mengh, bung zorqv nor. Hopv liuz henv, hopv liuz mv maaih baengc. Hopv Tin-Hungh nyei liouh, hopv liuz nongx, hopv liuz guai. Norm ndie naaiv cong-mengh wuom. Hopv liuz guai. Hopv liuz. Bun mbuo hopv liuz sin hengx oc, bun mbuo maaih zei maaih naanc oc, bun mbuo gorngv wuov sin mbaix kuotv tungx hopv liuz dauh dauh sin hengx, dauh dauh hnyouv zoih zungv tong, hnyouv zoih mengh. Bun mbuo jangx hnyouv yaac duqv, mangc haaix ndau yaac njang naaiv mingh. Tin-Hungh buang waac bun mbuo dauh dauh fun-faqv naamh nyouz ih hnoi hopv liuz zuqc gorngv wuov ndie, hopv liuz dongh-daqv siouc nyuonh dongh tin taux loh juov ndongh maanc doix jatc zaangv. Hopv cietv zieqv mbuo nyei cong-mengh wuom, cong-mengh biuv, hopv liuz bun mbuo zoux nyungc yaac hiuv, zoux jien zoux zeqv yaac hiuv nyei naaiv mingh, bun mbuo domh nzoih horpc hnyouv horpc fiem, domh nzoih horpc hnyouv. Bun mbuo dongh fiem dongh hnyouv, hopv liuz dauh dauh bun mbuo maaih zei maaih naanc ndutv loh, hopv liuz hopv, hopv liuz loh, hnamv hnyouv yietc duqv oc. O, maaih zei maaih naanc nor daaih naaiv hopv liuz. Bun mbuo nor, bun mbuo dauh dauh hopv liuz maaih zei maaih naanc nor, ih hnoi bun mbuo wuov jaa-fin orn mouh ceix zouv, orn mouh ceix dinc, ninh mbuo nzuic fuqv nzuic longc caux jienv Tin-Hungh bun daaih nyei ndie, maaih dongh-daqv nyei ndie, siouc nyuonh taux loh nyei ndie bun mbuo dauh dauh. Maiv zei maiv naanc aqv, hopv liuz bun mbuo ndutv zei ndutv naanc, ndutv cuotv cietv zoi betv naanc. Ih hnoi maiv wuonx bun mbuo maaih wuonx benx baengc. Tin-Hungh buang jiex gitv jiex bun mbuo dauh dauh, bun sin dauh zaangc sin heng juov guaix dauh dauh. Bun mbuo gorngv wuov benx maaih sin-mbai, bun benx maaih nziaamv-gaam nziaamv-hei nziaamv-junc aqv. Yiem naaiv jiex liuz ndutv zei ndutv naanc wuov. Yie hopv liuz yie oix zoux mienh m'zing njang. Bun mbuo gaax m'zing yaac njang, gaax deic yaac mengh. Tin-Hungh ih hnoi ninh mbuo zungv njang nor maaih deix, zuqc Tin-Hungh dongh ninh mbuo m'zing njang, bun mbuo mangc tin yaac njang, gaax deic yaac mengh oc. Bun mbuo hopv liuz cong-mengh yaac bun mbuo hnyouv zoih hnyouv mengh, hnyouv zoih yaac tong, hnyouv zoih yaac mengh, hnyouv zoih yaac njang. Bun mbuo Bun mbuo jaa-fin oc, tengx mbuo orn mouh ceix zouv ih hnoi bun mbuo hopv liuz bun mbuo dauh dauh bun maaih zei benx naanc. Dauh dauh mv bun benx maaih nziaamv-gaam, mv bun benx maaih mouh longh baengc oc. Bun mbuo hopv liuz dauh dauh sin heng, dauh dauh sin faix, duqv kuaix, dauh dauh zueiz orn. O, ndie oc, hopv liuz maaih hnyouv cietv zei betv naanc yietc ndutv mi'aqv. Bung zorqv nyungc, bung mengh, bung ndie. Naaiv gorngv maaih baengc nor hopv mv bung, longc guai nor hopv mv bung. Bung maaih baengc nor hopv mv bung. Gorngv cong-mengh nor, zuov jienv hopv norm longc norm. Longc norm, nor cong-mengh wuom hopv liuz guai. O, baengc, maaih baengc nor daaih hopv mv bung oc. Maaih cong-mengh, i bung zorqv nzengc, i bung zorqv norm. Maaih zei maaih naanc deix, maaih hopv njang, hnamv hnyouv yaac tong, tong wuov. Mv bun mbuo gorngv gox nyei yaac mv haih lorz kuv ga'naaiv nyei naaiv, heuc zoih gauh njang jiex, gauh mengh jiex nyei naaiv, hopv liuz. Mbuo nziaamv gaam hopv liuz yaac mv gaam aqv. Mbuo maaih gong-daqv mv zuqc hopv liuz jaa-jaa maaih gong-daqv nongx, mv zuqc naaiv gong-daqv domh gong-daqv ndie, zoux hungh zuqc zungx gong-daqv ndie bun mbuo. Mbuo maaih deix gorngv m'zing njang hopv liuz yaac njang aqv naaiv mingh. Mbuo sin sietv hopv liuz yaac mv sietv aqv. Mbuo nyei ndopv yaac lunx, yaac ndopv nqaai, hopv liuz ndopv nyiemz bun mbuo oc naaiv mingh. Mv bung ndie, mv bung cong-mengh wuom oc. Yietc nyungc zorqv jorpv dorh mingh. Mbuo hopv liuz deix mbuo mangc mbuo sin heng nzengc lorqc, bueix yaac kun njormh nzengc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hopv liuz deix mbuo kuh yiem hnyouv kuh yiem nzengc. Mbuo hnyouv zietc hopv liuz mv zietc aqv, nzunc hnyouv tong nzengc, bun mbuo dauh dauh baengh orn. Gong-daqv siouc nyanc nyei ndie. Mbuo maaih gong-daqv hopv liuz jaa-jaa maaih gong-daqv nongx. Naaiv domh gong-daqv ndie. Zorc mbuo, zorc mbuo nyei nziaamv gaam, zorc mbuo jaaiv mun, zorc mbuo cing-mborqc mun, zorc mbuo nziaamv gaam, nziaamv hlang, nziaamv hei, nziaamv junc. Naaiv hopv liuz mv maaih aqv, deix nziaamv gaam nziaamv hei Tin-Hungh tengx mbuo biux nzengc, zorqv nzengc, bun mbuo dauh dauh mangc tin njang, mangc deic yaac njang aqv. Naaiv m'zing njang aqv, naaiv hopv liuz m'zing yaac njang lorqc. Naaiv cong-mengh yaac maaih ih ndorm. Bun mbuo dauh dauh hopv liuz cong-mengh yaac hiuv, zoux hnyouv yaac hiuv. Mv maaih la'kuqv ga'naaiv nyei naaiv mingh hopv liuz jangx duqv ga'naaiv, heuc zoih yaac tong. Mienh nyei ndie oc, hopv liuz gengh se daaih longx. Hopv taux bun ninh mv maaih zei mv benx naanc, ndutv zei ndutv naanc. Hopv liuz mbuo duqv gengh duqv gong-daqv longx, zeiv-buonc yaac longx. Biou bim gong-daqv, zeiv-buonc nyei domh, zeiv-buonc nyei gong-daqv ndie. Mbuo hopv liuz za'gengh maaih gong-daqv za'gengh longx. Hopv nziaamv gaam nziaamv hei, hopv liuz gaam mv maaih aqv. Bun ninh mbuo m'zing yaac njang, mangc haaix ndau yaac buatc, mangc duqv tong lungh, mangc duqv tong ndau, mangc duqv haaix ndau buatc nzengc. Bun mbuo, bun ninh mbuo dauh dauh hopv liuz dauh dauh taux tin yaac njang, taux deic yaac mengh oc. Bun ninh mbuo borqv jiex, bun mbuo gong-daqv siouc nzuonx. Dauh dauh hnangv buang nyei ndie bun mbuo hopv liuz dauh dauh maaih hauh-buang yaac hnangv. Dauh dauh jiex zoux zeqv nyei caux buang nyei mengh nyei ndie bun mbuo hopv liuz maaih mengh maaih horc. Tin-Hungh ih hnoi kuv youc ninh mbuo, Tin-Hungh kuv bing daaih lingh hungh. Caux jienv cietv jieqv mbuo feix koiv laaix hungh, yietc daaih mbuo suiv bun mbuo hopv liuz, dauh dauh m'zing yaac njang oc, cong-mengh yaac maaih. Cietv jieqv nyei cong-mengh cong-biuv wuom hopv bun ninh mbuo zoux nyungc yaac hiuv, ninh mbuo ganh hiuv. Benx fin benx doz nyei cong-mengh wuom bun mbuo hopv liuz, dauh dauh bun mbuo benx fin benx doz. Baengc haic yiem sin nor. Mv maaih bun mbuo baengc yiem biauv zuqc cuotv nziaamv gaam nziaamv hei bun maaih wuom nyiex baengc nyei jauv yaac mv bun mbuo nyiex. Yiem naaiv mingh hopv liuz ndie domh nzoih buv jienv ninh mbuo sin, mingh ziepc bung biaa louc yaac mv maaih wuom mv bun nyiex baengc. Weic Tin-Hungh meih gorngv meih fun-faqv naamh nyouz, ih hnoi dipv nzoih fun-faqv naamh nyouz. Mv bun maaih zei benx naaic dauh dauh, bun mbuo sin heng juov guaix dauh dauh beic yaac orn. Mbuo kitv guaix yaac ndaang, kitv suiv yaac diemh bun ninh mbuo dauh dauh oc. Yiem naaiv mingh japc zaangv yaac mv gox borqv nzoih, domh nzoih Tin-Hungh ih hnoi kuv bing mbuo yietc daaih lingh hungh buonc nor. Cingx zouv naaic hungh mbuo domh nzoih zungv guaan daaih cing-mengh wuom bun mbuo hopv liuz, cietv jieqv nyei cong-mengh cong-biuv wuom bun mbuo hopv liuz zoux nyungc yaac hiuv, zoux nyungc yaac tong, heuc zoih mengh, heuc zoih tong, heuc zoih njang, bun mbuo jangx duqv ga'naaiv. Hopv liuz yaac mv gox, bun mbuo cing-mangc mun haaix ndau yaac mv bun mbuo oc. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo dauh dauh hopv liuz borqv nzoih japc zaangv oc, bun mbuo mv haih gox. Naaiv maaih zei maaih naanc nor. Maaih zei maaih naanc naaiv zorqv mv bung naaiv hopv liuz longx, mv bung naaiv hopv cong-mengh i norm zorqv nzengc, cong-mengh yaac zuqc longc, ndie yaac hopv. Hopv liuz mv maaih zei, hopv liuz guai, hopv liuz jiex huaav bung zueiz huaav. O, mv bung ndie, mv bung cong-mengh, maaih zei maaih naanc hopv liuz ndutv loh, maaih bung hopv liuz yaac guai, i norm zungv longc nzengc oc. Hopv liuz henv, hopv ninh mbuo lunx. Norm ndie liuz dongh norm, Hitv deix dangh, hitv deix dangh. Longc norm, longc norm, norm. Cong-mengh wuom ndie. Hopv liuz longx, hopv liuz hnamv hnyouv, hnamv hnyouv yietc tong, hopv liuz maiv zei maiv naanc. Mangc gaax oix longc nyungc aqv, gorngv haaix nyungc oc, naaiv cong-mengh mv deix ndie. Nyungc longc, longc norm, zorqv norm. Camv, camv. Camv longx camv. Norm ndie, norm ndie, norm cong-mengh, hnyouv jangx ndie. Ndie hnamv hnyouv duqv. Nyei jauv, haaix daaih yie daaih mv zunv waac tengx ninh, mv zunv waac bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv hiuv. Haaix liuz zoux gau buangv naaiv gih hoix hnyangx, liuz wuov zanc hnoi yie daaih tengx ninh douc waac oc. Naaiv se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Naaiv se daaih mv duqv ninh waac, yie mv haih zunh daaih bun lungh ndiev mienh muangx. Naaiv yie se daaih duqv liuz ninh waac, yie daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv mienh maanh baeqc fingx duqv hiuv. Naaiv se daaih yie gorngv waac se yietc zungv buangh ginv mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh, mv gorngv yiem mbuo Laauh deic deic-bung, Janx-Taiv haaix ndau, Meiv Guoqv, mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo Janx-Laauv deic-bung, Fiuv Ziuh deic-bung, ndau mbuo Janx-Taiv deic-bung, mbuo Taiv Guoqv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, naaiv ninh fun-faqv naamh nyouz yietc zungv oc. Ih hnoi ninh tengx yie tengx gorngv buangh taux mbuo yietc zungv, mbuo yiem go yiem fatv yiem haaix ndau yaac baac, da'faanh mbuo buov hung naaic deix naaic ninh tengx mbuo orn mouc ceix zouv nzengc oc. Mbuo jaa-fin, dauh dauh mbuo jaa-fin baengh orn nyei naaiv mingh mbuo hnangv nor. Naaiv se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz gorngv mbuo gorngv hnangv yie mbuo yiem ganh norm deic-bung mbuo naaic guaih guaih hatc an, weic zuqc ninh benx mbuo mienh nyei hungh. Bieqc mienv nyei hungh ninh yiem haaix yaac tengx mbuo orn duqv mbuo jaa-fin nyei mouc ceix duqv dinc. Ninh naaiv norm dinc naaiv norm mouc ninh oix zuqc mingh dimv mbuo nyei jaa-fin nyei jauv. Liuz zanc naaic ninh tengx mbuo orn nzoih buv youc mbuo zeiv-fun aqv. Gorngv hnangv nor, mv norm dinc naaiv mv norm mouc naaiv ih norm naaiv ninh mbuo zoux norm hnyangx naaiv nyei, naaiv benx naaiv mbuo nyei benx koiv luangh hungh naaiv ninh gorngv ninh mbuo ceix, ninh gorngv wuonx zingc, wuonx zingc wuov ndau wuov, wuonx zingh bun ninh gorngv nor, wuonx zingh bun mbuo jaa-fin nyei dinc. Gorngv hnangv nor, juov ndongc dinc nyei jauv bun mbuo, mbuo zouv oix zuqc zuov fuqv zuov loc bun mbuo mv diu huaang, oix zuqc nyanc dangh mbuo nyei hnaangx, nyanc dangh yietc zungv. Mv baac mbuo gorngv mv sie, mv baac mbuo zuqc zuov jienv, oix zuqc nyanc dangh, camv deix zuqc deix domh nzoih nyanc aqv. Hnangv nor. Hnangv bieqc daaih mbuo zuqc mbuo dauh dauh hopv nyei zueiz jienv ndau duqv gaengh huaang oc, mbuo duqv gaengh zuov, zuqc zuov dangh hnaangx nyanc dangh oc, nyanc dangh hnaangx, nyanc mbuo nyei gorngv wuov ong-taaix nyei zouv mouc hnaangx, mbuo tengx mbuo orn gau zouv ceix mouc ceix dinc bun mbuo, ninh mbuo nzueic fuqv nzueic loc an deix jai bun mbuo nyanc liuz, bun mbuo buv fungc buv youc mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo, mbuo mv dungx huaang. Naaiv ih hnoi mbuo gorngv orn norm mouc ceix norm dinc, yaac gorngv Tin-Hungh gorngv mbuo nyei cin-saa, Zinh saa dinc, ninh gorngv hnangv nor, zinh saa juov ndongh dinc oc, norm ih ndorm orn norm zouv naaiv. Ninh gorngv hnangv nor se mbuox mbuo fun-faqv naamh nyouz duqv hiuv. Naaiv zuqc naaiv feix koiv luangh hungh, deix mbuo ninh gorngv ceix jaa ceix dinc bun mbuo jaa-fin. Naaiv weic zuqc hnangv nor mbuo daaih gorngv zuqc jaa-njaangc mbuo zuqc zoux jienv mingh nyei naaiv mingh. Liuz, gorngv taux bun mbuo fun-faqv naamh nyouz oc, se njang hnoi, hnangv hnoi naaiv maaih ninh nyei cuotv seix hnoi. Naaiv mienh ninh nyei cuotv seix hlaax, yie se gorngv deix Tin-Hungh cuotv seix nyei jauv bun mbuo muangx. Naaiv se naaiv mbuo ninh nyei cuotv seix dengh youz hnyangx oc. Dengh youz hnyangx faah hlaax saeng-yietv. Mbuo jangx jienv oc, ninh nyei cuotv seix hlaax dengh youz hnyangx faah hlaax saeng-yietv. Naaiv yie zorqv duqv ninh daaih liuz, ninh duqv taux yie naaiv biauv, duqv taux nyei dinc, duqv taux dorngx. A'zanc yie gorngv deix bun mbuo muangx. Wuov zanc mbuo buatc ninh nyei ziangh hoc, yiem maengx daaih wuov norm ziangh hoc, mbuo buatc ninh yuonh nyei, a'zanc mv yuonh aqv oc. Yie gorngv deix qiex hnoi, yie daaih gorngv mbuo lorz duqv miuc aqv, yie dorh daaih qov bun mbuo mangc aqv, zien waac fai jaav. Naaiv qiex hnoi mbuo buatc aqv, a'zanc naaiv ninh jangv jienv mingh oc, jangv jienv mingh mv zeiz hnangv loz-hnoi oc. Naaiv se gorngv bun mbuo, naaiv ninh gorngv heuc yie tengx ninh zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dauh dauh dongz hnyouv bun ninh, dauh dauh ninh yaac goux duqv mbuo hnangv nor. Liuz a'zanc naaiv ninh benx norm kongv nor, a'zanc naaiv, wuov zanc naaiv lomh ndoqc bieiv dorn hnangv, a'zanc nyienh bun nor naaiv ninh heuc yie mangc aqv, jangv jienv mingh aqv, a'zanc lomh gauh hlo daaih ndoqc nyeiz oc. Naaiv se ninh kongv naaic hnangv nor, kongv jienv jangv jienv mingh aqv. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, naaiv ninh ceix ziou aqv, ceix zouv bun mbuo oc. Naaiv yie gorngv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Naaiv zuqc deix yie mbuo yie lorz duqv mingh liuz, naaiv yie daaih dorh daaih qov bun mbuo mangc. Naaiv mbuo duqv buatc aqv lorqc. Mienh gorngv ninh haih benx hnangv nor bun mbuo mangc, ninh gorngv hnangv nor oc. Naaiv se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz mbuo ih hnoi naaiv yietc zungv ninh tengx mbuo orn mouh ceix zouv ceix feix koiv luangh hungh mbuo caux jienv hnangv jienv gorngv nor tengx mbuo ceix liuz mbuo jaa-fin, buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv nduoh ndongc fuqv bueix nyei zouv mouh bun mbuo. Ih hnoi buv youc mbuo zeiv-fun aqv. Dangh nor jiex liuz mbuo dauh dauh gong-daqv, ih hnoi mbuo aengx duqv gong-daqv ndie hopv. Naaiv gong-daqv ndie se yiem Janx-Taiv, yiem Janx-Laauv deic-bung oc. Naaiv yie mbuo yie dorh daaih, naaiv se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Naaiv dongh gong-daqv ndie hnangv nor, naaiv se bun mbuo dauh dauh hiuv. Liuz gorngv hnangv mbuo nzuonx mingh, mbuo dorn-jueiv hnangv jienv gorngv nor, mbuo jueiv sin sietv, ninh mbuo bun guaax bun hopv deix liuz mbuo dorh deix daaih nzaatv jienv hnangv nor. Naaiv ninh longx sietv mv sietv mingh aqv. Hnangv nor gorngv nyei jauv, naaiv se gorngv deix bun mbuo. Naaiv gorngv naaiv ih ndorm maaih cietv jieqv, gorngv naaic cietv jieqv nyei ndie se bun deix mbuo naaic wuov cietv jieqv nyei cong-mengh wuom. Naaiv hopv liuz hnangv ninh mbuo nor, yiem buatc lungh baac jaang duqv ga'ndiev, mangc duqv buatc ga'ndiev mbuo ndau ndiev, mangc duqv buatc mbuo naaiv baamh gen. Naaiv se gorngv deix bun mbuo mangc duqv tong. Naaiv mbuo naaiv mingh mbuo m'zing njang aqv. Hnangv nor, lungh ndorm mbuo jiez sin daaih m'zing mbiouh mbiouh hopv liuz mv duqv m'zing mv youz aqv. Gorngv nyei jauv hnangv nor bun mbuo. A'naangv. A'naangv oc, nyei a'naangv oc. A'naangv dorh nyei. A'naangv duqv a'daic oc. Weic yiem dingc deix zeiz nor, ngamv fai ngamv jiex jienv mienh mangc faah mangc nyei.